Be sy'n digwydd yn y gwaith yr wythnos yma? Dim byd diddorol fel arfer. Pwy sy'n gweithio pan wythnos nesa? Dim fi. Ceri, dwi'n meddwl. Ceri? Ond gweithiodd Ceri y pan wythnos diwetha hefyd. Treni. Pwy sy'n mynd i'r cyfarfod, e? Pa gyfarfod? Y cyfarfod yng Nghaerdydd gyda staff yr Alban. Dwi ddim yn gwybod. Maen nhw wedi trefnu tycynnau i'r gêm rygbi a'r gig yn y stadiwm wedyn. Wel, erbyn meddwl, dwi'n gweithio pen wythnos nesa. Rhaid i fi fynd i Gaerdydd felly. Chwarae teg i ti.